Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadia Isanti dari kelas 1A. Di sini saya akan membuat video tentang prosedur nafas dalam dan prosedur batuk efektif. Alatnya yang pertama ada bengkok, yang kedua ada sputum pot, tapi saya tidak punya, jadi saya memakai wadah yang punya tutup seperti ini. Yang ketiga ada hand sanitizer, yang keempat ada tisu, dan yang kelima ada sarung tangan biasa. Lalu untuk alasnya saya menggunakan yang pertama untuk dada, yang kedua untuk bagian paha. Di sini saya akan membuat prosedur batuk efektif dan nafas dalam pada saat pandemi, yaitu memakai masker dan juga sarung tangan, juga memakai APD. Karena saya tidak punya APD, saya memakai jas. Di sini saya sudah memakai masker dan akan memakai sarung tangan. Nah, yang pertama itu kita harus memakai hand sanitizer. Kalau tidak mau memakai hand sanitizer, kita bisa mencuci tangan. Sebelum melakukan prosedur ini, alangkah baiknya kita menyambut pasien terlebih dahulu, lalu memperkenalkan diri. Yaudah, kita mulai saja. Assalamualaikum Ibu, selamat malam. Waalaikumsalam, malam Bu Bidan. Perkenalkan, nama saya Nadia, Bidan Nadia. Izin bertanya Bu, siapa nama Ibu? Nama saya Desi Bu Bidan. Kalau tanggal lahirnya Ibu? Tanggal lahirnya 24 Desember. Baik Ibu. Sudah sesuai ya Ibu dengan catatan yang saya baca tadi, bahwa Ibu benar dengan Ibu Desi. Saya mendengar bahwa Ibu mengalami keluhan sesak nafas. Apakah benar itu Ibu? Benar Bu Bidan. Baik, maka dari itu saya akan membantu Ibu untuk mengatasi hal tersebut dengan menggunakan prosedur nafas dalam. Prosedur nafas dalam ini bertujuan untuk memperlancar aliran nafas Ibu. Apakah Ibu setuju? Setuju Bu Bidan. Baik, yang pertama, letakkan tangan Ibu di bagian sini, lalu tangan satu sebelah sini. Nah, terima kasih. Baik. Lalu lakukan pengambilan nafas lewat hidung secara maksimal, lalu hembuskan melalui mulut secara perlahan. Oke, saya cobain ya Bu. 1, 2, 3. Baik, sekali lagi Bu. Ya, sekali lagi Bu. Apakah Ibu merasa nyaman? Ya, saya merasa lebih baik. Baik Bu, terima kasih. Assalamualaikum Ibu, selamat malam. Selamat malam Bu Bidan. Sebelumnya perkenalkan, saya Bidan Nadia. Boleh tahu siapa nama Ibu? Saya sama Desi Bu Bidan. Tanggal lahirnya Ibu? Tanggal 24 Desember. Iya. Bagaimana perasaan Ibu? Saya baik-baik aja Bu, cuman kalau malam saya nggak bisa tidur. Kenapa Ibu tidak bisa tidur? Tenggorokan saya gatel, saya batuk-batuk. Masih batuk-batuk ya Ibu ya? Masih. Maka dari itu saya akan membantu Ibu untuk melakukan prosedur batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran nafas Ibu, sehingga nafas Ibu terasa lebih lega. Apakah Ibu bersedia? Saya bersedia Bu Bidan. Baik, terima kasih Ibu. Saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Ya.
Baik Bu, yang pertama Ibu coba letakkan tangannya di bagian sini, dada samping. Yang satu lagi di bawah tulang rusuk, seperti ini. Ya, betul. Lalu yang kedua, lalu saya akan memakaikan alas untuk menutupi bagian dada dan bagian paha. Nah, ini. Oke Bu ya. Ini supaya menghindari cipratan yang terjadi saat mengeluarkan dahak. Lanjut, yang ketiga, Ibu bisa melakukan menghirup nafas sebanyak mungkin dan keluarkan lewat mulut. Tapi saat menghirup nafas kita tahan 2 sampai 3 detik. Seperti ini ya Bu ya, saya contohkan ya. Ini. Lalu saat Ibu merasa dahak Ibu sudah mulai mau keluar, Ibu tahan dulu. Lalu saya akan memberikan alat untuk membuang dahak Ibu. Seperti itu ya. Bisa dimulai ya Ibu ya. Iya, siap. 1, 2, 3. Gue baru aja dapat kabar dari musical Share Amerika, dan mereka punya tawaran untuk gua bikin album di Amerika. Karena mereka suka banget sama lagu yang viral gue. Baik Ibu, yang pertama tarik nafas lalu keluarkan. Namun di sini tarik nafas ditahan dulu selama 2 detik. Lalu Ibu keluarkan. Dilakukan selama 3 kali. Lalu jika Ibu merasa ingin mengeluarkan dahak, Ibu batukan saja. Lalu saya akan mengambil alat tersebut, alat ini untuk menyimpan dahak Ibu. Baik Bu, dimulai saja ya. Ya. 1, 2, 3. Perjuangan lo tuh kurang besar. Sandy, cinta itu untuk perjuangan. Lo lupa? Lo berjuang mati-matian buat tindak, meskipun hubungan kalian tuh gak direstuin. Baik Bu, saya akan buang di sini ya Bu ya. Iya. Terima kasih Bu. Pas tau semuanya pengennya. Tapi gue gak bisa ngelakuin itu karena gue gak mau egois. Kalau misalnya gue kasih tau semuanya, Iya, sama-sama. Apakah Ibu merasa nyaman? Iya, saya merasa lebih baik. Baik, terima kasih ya Bu atas kerjasamanya. Kalau ada apa-apa bisa panggil saya lagi ya Ibu. Ya, kita bereskan dulu. Tinda yang selalu manja. Tinda yang selalu peduli sama semua orang. Sini. Gue gak mau Dinda berubah. Terima kasih. Mohon maaf bila banyak kesalahan dalam pembuatan video tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.